Uj mark'ayta apachimuykichej munasqa khuyamasi. Kunan día noqanchej ñawirispa kasun devoción matutinata. Maytaj niwanchej kacharisqas nispa. Sapa día noqanchej ñawirisanchej maychus kasan kay carta Galatasman icharí? Kikintataj noqanchej kicharisun kunan día maychus kasan kay Gálatas phisqayuj uj chijllasqan nin ajinata. Cristoqa kacharisqata kacharichiwarqanchej, chayrayku kacharisqa kaypeqa sinchita sayaychej, amataj ujtawan kamachi yuguman watakuychejchu. Apóstol Pablo kaypi nisarqa tukuy creyentekunata Galatasmanta, maychus nispa qankunaqa kacharisqas kaykichej, chayman jinataj amaña qankuna watakuychejchu juchasniykichejrayku, manchayqa kacharisqas jina kawsaychis jaych'aychej Diospaj mandamientosninta. Munasqa khuyamasi, noqanchej chay kawsaywanqa sapa día mask'ana tiyan maychus kasan sut'i ch'uwaychayta, sut'i qhelqasqanta Diosninchejpata, icharí? Chayta japawasun noqanchejta tariyta salvacionta. A veces noqanchej juchallikojtinchejqa watasqas kanchej, mana nimata ruway atinchejchu. Chaytataj munan Satanás. Sapa cristiano, sapa hermano, sapa runa watasqas kanata, chayman jinataj ayqenata, uj ladoyanata Diospaj yanninmanta. Chayrayku Diosninchej k'amiwanchej ujtawan niwanchej, chay kacharisqaña kayki chayqa sinchita sayay chaypi, amataj yukuman watejmanta watakuychejchu nispa. Cristoj munaynenqa sapa ujninchejta kacharichiwanchejña, chantapis tukuy juchanchejmanta librawanchejña, tukuy juchata pampachaspa kasan pay sapa día. Noqanchej sapa día cristianos jina k'askana tiyan payman munasqa khuyamasi tukuy sonqomanta. Ajinataj noqanchej tarispa kasun Diospaj k'acha yanapayninta. Chayta niwanchej kunan día Diospaj qhelqasqan. Ama qonqaychu kay yachayta, k'aya watejmanta tinkunakuspa kasun.